Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamul ibadul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadil dhalun wa yartaji'ul dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, biasana lamun anu ditantang pikeun nyieun tapi teu bisa nyieun eta teh malik ngiritik biasana mah. Naha kusabab nutupan ka teu bisaanana. Cenah naon eta kitu sok atuh nyieun teu bisa. Nah, wa rahmakumullah, karakter ieu anu diboga ku jamaah-jamaah munafik. Ternyata orang-orang munafik itu ketika oleh Allah Subhanahu wa taala ditantang untuk membuat surat seperti Al-Qur'an, mereka tidak bisa. Akhirnya apa? Yang mengkritik apa yang ada dalam Al-Qur'an. Namun dikritik nanti ketika Allah menurunkan perumpamaan masaluhum kamasalil ladzi istauqada naro, kemudian au kasoyibim minas samai, maka mereka berkata Allah itu maha besar, Allah itu maha tinggi, sehingga dia hanya membuat perumpamaan yang besar-besar dari penciptaannya. Maka turun ayat ini, innallaha la yastahi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tidak akan merasa malu membuat perumpamaan di dalam Al-Qur'an walaupun hanya satu ekor nyamuk atau yang lebih rendah daripada nyamuk. Kemudian wa rahimahumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan lalat, kemudian juga memasukkan perumpamaan lalat tersebut di dalam Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an dikatakan innalladzina takhudhu min dunillahi auliya, orang-orang yang menjadikan wali-wali selain Allah, maka la yakhluquna dubaban, tidak bisa menciptakan seekor lalat pun, walawistama'u, walaupun berkumpul. Bahkan watimar makumullah, orang-orang yang menyadari tentang kebesaran lalat, kalau misalnya makanan yang turun atau yang murad can katuang terus we didahar ku laleur, eta teh mau bisa kacopot deui. Ternyata apa? Lalat itu mempunyai seperti belalai, yang belalai itu merubah dari bentuk makanan yang keras itu menjadi cairan. Ai geus jadi cair mah mau bisa kacokot deui gitu. Tah manusia mah lemah-lemahna teh kitu. Lamun misalna geus leupas tina dirina, geus murag tina dirina, geus moal bisa nyokot deui ku lemah-lemahna manusia. Nah, maka ketika turun ayat tentang lalat tersebut, orang-orang Yahudi malah berkata ngeritik, apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dari membuat perumpamaan ini? Kenapa perkara-perkara yang kecil oleh Allah Subhanahu wa taala dimasukkan di dalam Al-Qur'an? Ternyata ikhwat iman rahimakumullah, mereka itu membandingkan dengan kitab Injil dan Taurat. Injil dan Taurat itu penamaan suratnya bukan berdasarkan seperti Al-Qur'an yang lebih dinamis. Ada penyebutan binatang, ada lebah, ada laba-laba, ada semut, dan ada gajah. Tapi di dalam Injil dan Taurat itu nama suratnya nama-nama pengikut nabinya, Lukas, Matius, Yohanes dan sebagainya. Maka mereka menganggap Al-Quran itu ternyata apa maksud Allah. Tapi justru dengan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara yang kecil, tapi itu membuktikan kebenaran Al-Quran, justru ternyata ini lebih membuktikan kebenaran nyata dari Al-Quran. Nah, ikhwati rahmatullah, maka Allah Subhanahu wa taala menciptakan
masalah ma ba'udatan fama fauqaha. Telah kita bahas di kesempatan yang lain bahwa bagaimana maha dahsyatnya ciptaan Allah melalui nyamuk. Bahkan yang lebih dahsyatnya lagi, ternyata di dalam tubuh nyamuk dina tonggongna teh aya hiji makhluk anu leuwih kecil hirup dina punggung nyamuk gitu. Nah itu teh diketemukan oleh mikroskop yang sangat kecil, dan itu sudah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala 15 abad ke belakang. Dan aya mikroskopna tapi geus disebutkeun pama fauqahana aya. Nah ikhwati rahimakumullah, maka kebenaran nyata dalam Al-Qur'an ini tidak bisa dipungkiri lagi. Jeung lamun aya anu ngiritik dan tujuanna mah lain membuktikan kesalahan Al-Qur'an, paling oge membuktikan ada orang-orang yang salah menyampaikan, ada orang-orang yang keliru menyampaikan, tak dikritik padahal bukan Al-Qur'annya yang salah. Nah, maka sekecil apapun benda bagi mereka yang mencari petunjuk pada Al-Qur'an, mereka akan mendapatkannya. Waladina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Orang-orang yang mencari hidayah, maka kami akan berikan hidayahnya dan kami akan tambahkan keimanan dan ketakwaan kepada mereka. Jadi ketakwaan itu tidak datang kecuali dengan datangnya hidayah, dan hidayah tidak akan datang bertambah kecuali kita mencarinya. Waladina jahadu fina lanahdiyahum subulana. Dan orang-orang yang berjihad di jalan kami pasti akan kami berikan jalan. Tak mun ayana naon teh indit heula we kege katingali jalanna, aya teh indit marek aya jalan kumaha gitu. Nah, ikhwati rahimakumullah, kalau misalnya penyikapannya memang sudah ada di dalam hatinya itu mencari hidayah, jangankan penciptaan langit, bumi, air hujan, kemudian juga tumbuhnya tumbuh-tumbuhan dan buah-buahannya, pada perkara yang kecil pun seperti nyamuk, yang manu iman mah bisa mengambil petunjuk. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil ardi wan nahar, khalqis samawati wa ardi wa ikhtilafil laili wan nahar, jeung saterasna teh la ayat adalah tanda-tanda kekuasaan kami. Beda penyikapanana kalau orang memang tidak mempunyai dan tidak mau mencari hidayah. Nah, ini dikatakan oleh orang-orang Yahudi, mada aradallahu bihada masalah, nanaonan Allah make nyiptakeun ieu nyamuk teh. Karena memang kebanyakan di antara kita itu risih lamun aya reungit teh. Sorana ngeong-ngeong nya sare teu bisa tibra, terus dugikeun ka naon urang teh aya nu kena DBD, malaria ku gara-gara reungit. Nah itu teh salah satu bukti lemahnya manusia. Reungit atau kutu busuk yang dikatakan oleh ahli tafsir dalam kalimat ba'udah ini sagede kitu bisa maehan gajah anu sagede gitu. Raja Iskandar Dzulkarnain yang menguasai bagian timur dan barat kan maotna teh ku reungit, dicocok ku reungit. Nah ini menandakan bahwa lemahnya manusia itu. Tidak ada yang bisa disombongkan dari manusia, karena semua yang mereka dapatkan dan miliki adalah idofi, bukan hakiki. Orang beunghar teh da kusabab Allah nu maparing kakayaanana. Orang jagjag, orang sehat, orang kaset, orang terkenal teh da Allah anu ngaturna idofi sebenarnya. Maka ikhwati rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala dengan perkara yang sangat kecil menuntut kita untuk bisa mencari hidayah di dalamnya. Namun tos kaemutan nepikeun ka leutikna menyampaikan kepada sang penciptanya, maka hidayah itu akan datang. Tapi kalau kita tidak berusaha mencari hidayah, itu hanya akan dianggap sebagai perkara-perkara yang tidak ada guna dan manfaatnya, seperti yang dikatakan oleh orang-orang Yahudi.
Maka kata Allah Subhanahu wa taala, yahdi bihi katsiran wa yudillu bihi katsiran. Banyak yang jadi sesat, banyak yang jadi mendapatkan petunjuk. Dr. Maurice Luhail dalam menafsirkan tafsir sains Injil dan Bible itu dengan perkara-perkara sains dalam Al-Quran abus Islam. Orang sadayana iwatimar rahimakumullah tanpa menemukan ilmunya ke Allah terus dipapari kan imatan mendapatkan iman teu kudu siga batur kaditu kadieu heula neangan itu neangan heula urang mah geus dipaparin tah tinggal eta sabadana mendapatkan petunjuk bagaimana petunjuk itu ditingkatkan dan dijaga. Nah iwatimar rahimakumullah maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa may yudillu bihi illa fasiqun. Tidak ada yang menjadi sesat dengan perumpamaan ini kecuali orang-orang yang fasik. Dalam suatu hadis Rasulullah SAW mengatakan ada inna aqwaman yadkhulun nara bidubabin wa inna aqwaman yadkhulul jannata bidubabin. Aya satu kaum yang masuk surga gara-gara laleur. Aya oge satu kaum yang masuk neraka gara-gara laleur. Itu kudu gede-gede rek abus surga teh ku laleur ge bisa. Teu kudu gede-gede rek abus neraka ge ku laleur ge bisa. Kumaha cenah? Hiji waktu mah aya jelema datang ka di tempat di dinya teh dilaksanakan kemusyrikan. Siapa yang mau lewat ke tempat tersebut tidak ada jalan lain maka harus nyeun sasajen berupa sesembelihan. Sembelihanana nu boga duit meureunnan ku sapi, ku onta, ku domba. Tah pas dikersakeun jelema nu duaan ieu mah da teu bogana naon ngaranna ge musafir. Pas ditanya sok rek ngaliwat mah cenah anjeun kudu sasajen heula. Kunaon atuh domba teu boga, onta komo cenah. Nya geus bae cenah tewak laleur. Oh laleur kan laleur mah loba. Rek dikumahakeun laleur teh sok cenah. Talaleur tewak terus piteskeun huluna sebutkeun cenanya keur penghuni ieu lembah. Cek nu hiji teh atuh eta mah musyrik cenah. Kaula mah moal kersa nu kitu gitu. Dugikeun ka ambek anu ngajagaana teh dipaehan. Nu hiji deui mah pirage laleur piteskeun lewat salamet cenah. Tah anu daek nyanakeun sasajen sanajan laleur abus neraka ta anu teu daek mah abus surga. Nah ikhwati iman rahimakumullah, jadi perkara-perkara kecil pun kalau didasari dengan keimanan ingin mendapatkan petunjuk pasti akan menyampaikan pada sang penciptanya. Tapi jangankan yang kecil, yang besar saja kalau kita tidak ingin mendapatkan petunjuk itu tidak ada pengaruh apapun, tidak menyampaikan kepada sang penciptanya. Mudah-mudahan nang sadayana anu tos dipapan ku Allah Subhanahu wa taala iman heula tah jaga iman teh ku nambah ilmu. Aya oge siga anu saja menang heula ilmu terus menang iman, tapi tetap saatos beriman oge ilmuna tetap kudu dipihara. Mudah-mudahan urang kalebat jama-jama ku Allah Subhanahu wa taala sebatkeun jama anu takwa mendapatkan hidayah walaupun dari perkara-perkara yang kecil. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.